Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерамы та дырлы 18 процентэз юос октэмын, гектарысьтыз ог 17 центнерен люкаське, кылем арынлэсь со ичигес. Аран-кутсан ужъёс дырызъя бере ӧз кыле на, озьы ке но будэтэм ваньбурез утялтон ласянь сюлмаськонъёс бадӟымесь ини. Пичи Пурга ёросэ вуылӥз Светлана Пикулева. Байситово гурт возёсын гыроно-кизёно муоссы 2000 гектар пала, ӝыныяз ю киземын. Сое утялтыны потӥзы ини, но зоръёс ужъёсты рос-прос нуыны уг сёто. Ярам, ю-нянь ваньмыз вуэмын ӧвӧл на, отӥяз оло куазь но тупатскоз, оско гуртоос. Кутским ранней йыды бордысен, малы ке шуоно, фураж кулэ пудолы, в первую очередь, сое басьтом шуыса, собере тани ранней, ну, ранней быриз ке, собере озимой ӟегез басьтом. Ну, со сьӧры, со борысь тани вуо ни, конечно, ваньмыз. Зерновой бусыос вуо, адӟом, кыӵе куазь сётоз. Механизаторъёс настроены. Пичи Пурга ёросын туннэ ю-нянь утялтон 37 комбайнъёс лыдъясько, кыкез соос Байситово огазеяськонын. Котькудӥзлы 500 гектарез арано-кутсано луоз. Техника оскымон киосы сётэмын, но машина но, адями но бусыосын будэм ваньбурез туннэ тросгес палэнысен гинэ чаклано луо, зоръёс люкето. Туэ не знай, кӧня, марын карод, куазь тани уг сёты уката. Ванез но секыт луоз, короче, туэ. Туж. Тани ук зоръёс весь, марын карод. Воля уг сёты. Но тӥ секытъёсы дасесь? Бон, кытӥ бон, не первый год ведь ужаськом. Стараськом ини. Туннэ Байситово гурт возёслэн кыкетӥ улонэз кутскемын шуыны луоз. 2007-тӥ арын со банкрот луиз, куашкам предприятиез нимаз ужбергатӥсь басьтӥз. Пуро гуртлы удалтӥз, кузёзы уж борды рос-прос кутскиз. Техникаен парк шӧдскымон выльдӥськиз. Туэ гужем бусыын сиён дасян выль комбайн ужаз ини, тулысысен гуртоосты выль автомобиль шумпоттэ. Сое тужгес арлыдоезлы водительлы оскизы. Куинь машина, одӥг машина бичай но, сое келязы утилизация, сэре машина быриз. Тӥни озьы тӥни. Ма, мон кошке, пиналлы сётозы. Самой пинал сыны Юрий ук. Озьы Юриклы сётозы. Элькунысь вань гуртоос сямен ик, пуроос туннэ сак кылзо куазь сярысь иворъёсты. Кеносъёсы пыртэмлэсь азьвыл няньлэн быдӟалаез сярысь чакланъёсты шараянлэсь возисько, син пе медам усь. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лыдзы будэ куштэм бусыослэн. Россельхознадзорлэн ивортэмезъя, шаерамы 132 сюрс гектар сыӵе музъемъёс. Лыдпус ӵемгес герӟаськемын гурт предприятиослэн банкрот луэменызы. Кияса ёросын аналтэм бусыос трос, ваньзэ лыдъяса, ог 5000 гектар люкасько. Отын ужаны мылкыд карисьёс но тырмыт. Тросэз каръёсын улӥсьёс. Зэм, гуртэ вуыса уноезлэн соослэн татын ваньбур поттыны мылкыдзы куашка. Укыр трос шуг-секытъёс. Туэ гыроно-кизёно музъем курыса ёрос администрацие ньыль адями вазиськылӥз. Ужаны быгатӥзы кыкез гинэ. Но киясаосты со но шумпоттытэ. Выль милям хозяйство туэ возрождаться кариське, ООО «Дубровский», экоферма. Вот, таосыз вообще с нуля кутскизы практически, вот, сельскохозяйственной ужъёсын. Таослэн тоже где-то, ну, разной марки верано ке, 10-12-ёс тоже техника, сельскохозяйственной прицепной техникаен, тоже приобрести каремын ни. Школаосты умой йылпумъям егитъёс уг дырто кошкыны мукет улосъёсысь вузъёсы, ивортӥз дышетонъя министр. Алексей Мирошниченко пусйиз, со герӟаськемын Элькун тӧролэн стипендиеныз. Уго умой аттестат басьтэм но шаерысь вузэ дышетскыны пырем мурт толэзьлы быдэ 5000 манет стипенди басьтоз. Алексей Мирошниченколэн ивортэмезъя, Удмуртиысь вузъёсын 200 зарни медалистъёс дышетскозы. Ортчем арын лыдпус трослы ӧжытгес вал. Табере юан кылдэ стипендиосъя, уго соос 150 муртлы гинэ чакламын. Но дышетонъя но наукая министр оскытӥз, стипендиослы коньдон одно ик шедьтэмын луоз. Со сяна, мукет улосъёсысь вузъёсы кошконлэсь куто целевой интыос но. Туэ соос 7 процентлы йылӥзы. Нош Глазкарысь пединститутын котькуд кыкетӥез студент целевик луэ. Озьы бере, шаерысьтымы предприятиосы ужаны кылись ӧнерчиослэн но лыдзы йылэ, пусйиз министр. Куарусёнлэн кутсконаз нырысетӥ классэ лыктэм покчиос цирк адӟытонъёсы вуылозы. Дышем сямъя ини куарусёнэ нылъёс но пиос цирке вуо. Туэ адӟытонъёсты учкыны быгатозы ог 20 сюрс котыр покчиос. Та ужлы элькун бюджетысь 3 миллион котыр коньдон висъямын. Луганск но Донецк улосъёсы Удмуртиысь сизьыметӥез юрттэт кошкиз. Нылпи садэ но школае ветлӥсь пиналъёслы чаклам ваньбурен КамАЗ Россия конвой борды итӥськоз. Ватсалом на, гуманитар юрттэт люкамын элькунысь 500 пала предприятиосын. Юрттэтэн КамАЗэз кузь сюрес вылэ котьку сямен сӥё-дано келяло. Туннэ кошкись автомашина сизьыметӥез луэ ни. Кулэ луись арбериосты люканы тросэз улосчиос, бадӟым но пичи предприятиос, ужбергатӥсьёс пырисько. Кин маин быгатэ, тырше юрттыны. Пыриськизы татчы туж та последний тани ужъёсамы Министерство образования асьме элькунысь, детской садысь ужасьёс Глазовысь, асьсэос соос, вань соослэн лишнее оборудованиезы, имуществозы, кудӥз соослэн мар ке умой на, соин тоже ми келям отчы. КамАЗ тыр люкам арбериосын юрттэт Украинаын Луганск но Донецк улосъёсысьтыз покчи пиналъёслы кошкиз. Нылпиослы сӥзем акци улсын таиз кыкетӥ рейс. Нырысетӥез выль ар кузьымъёсын, школаын дышетскыны кулэ луись арбериосын вал. Туннэ нылпи садэ ветлӥсь покчиослы сӥземын. Это уже для детских садов, потому что детские сады разрушены, мы знаем, мебели не хватает, и сегодня ушли у нас и кроватки, и стеночки маленькие, и скамеечки, и какие-то небольшие игровые такие вот, игровое оборудование. Всего четыре группы в детских садах будет оборудовано вот грузом, который был отправлен сегодня. Удмуртиысь Украиналы кузьым выль дышетскон арлы салам луэ. Котькуд нылпи понна 1-тӥ куарусён праздник шӧмын мед ортчоз. МЧС-лэн Удмуртиысь управлениез та вакыт вуоно гуманитарий юрттэт дасян борды басьтӥськиз ни. Таяз радэ шуныт дӥсь люканы чакламын. Елена Плотникова, Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын репрессиосын быремъёсты буре ваёзы. Азьвыл дары возён складлэн юртэз вӧзы буре ваён пус доры сяська керттэтъёс понозы. Отын 1937-тӥ арын репрессированнойёсты быдтӥзы. Акция репрессиос улэ шедемъёслэн ассоциацизылэн Удмуртиысь ёзэтэзлэн кичӧлтэмезъя ортчоз. Эгра ёросын Выль арлы усточиослэн гуртсы усьтӥськоз. Та вакыт лэсьтӥськон ужъёс пӧзё. Удмурт сиён пӧранъёс, сур пӧзьтон, калык шудонъёс, сям-йылолъёсты адӟытон, шутэтскон, куинь пумо мунчо. Ваньмыз со Лудошур гуртын интыяськоз. Эгра ёрос куноосты гочатон амалъёслы уг ёрмы. Арлы быдэ турмаршрутсы выль интыен узырме. Туннэлы валтӥсь интыын усточиослэсь гуртсэс быдэстон. Лудошурын кӧлан юрт дасяське, вӧзаз ик мунчо ӝутэмын, матысь дыре эшшо кыксэ лэсьтозы. Сьӧд но пиялалэсь. Ву вылэ, тани тыметмы вань, тани туж чебер. Тымет вылэ лэсьтыны, марымлэсь, пиялалэсь, этот, мунчо. Ну, со туж ин со сказкаен кадь ведь, но, ну, туж интересно луоз ук со, марым, пияла мунчоен пырыны. Но малпанмы вань, быдэсмоз. Вань ужъёсты лэсьто ӵошен культура удысысь ӧнерчиос но гуртысь кибашлыос. Малпанъёс азьланяз эшшо но бадӟымесь. Но секытэзлы нокин но уг ӝожтӥськы. Выль ар шулдыръяськонъёсы ини туристъёс Лудошурысь воксё но кошкыны уз чида, верало гуртоос. Ты что, соос кыӵе шумпотыса кошко, кудӥн тани лыктоно, о, ваньмыз тани вань, ваньмыз лэсьтэмын, милям сопын но тӥни беседкаос но, мар но, гуръёс, табанен сюдӥськом, перепечен сюдо отын, коть ма лэсьтом. Туж шумпото, например, городъёс но мар но лыкто ке. Лудошурын ик туэ сур но пӧзьтыны ӧдъязы. Гуртысь арлыдоос асьсэос юрттыны дась луэмзэс веразы, эскеро, дышето. Озьыен, кибашлыослэн гуртазы вань удмурт сиён пӧрамъёс огазеямын луозы. Туристъёслы чаклам ӵектосъёс нырысь ик коньдон поттон вылысь радъясько, но Эгралась гуртоос та ужпумлэсь пуштроссэ муромыто, паськытгес усьто. Тань Кабачи гурт палъёс но юаллясько вал. Ижкарысь уло, семьяосын лыкто татчы быдэс, ани, тол келянэз ми татын каримы ке, ветлӥзы, туж яраз соослы, асьсэлы ик мастер-класс но ортчытӥмы перепеч лэсьтонэн, табань сюдӥмы, сурен сектамы, мар бен, удмуртлыкез возьматыны со туж шумпотӥськомы калыклы, мед Удмуртиын улӥськом бере, мед сое валасалзы кадь. Туризмез азинтон ӧрын пайдаё ужам лыдпусъёс вылын но шӧдӥське. Мийым Эгра ёросэ ог 3000 гинэ туристъёс ке вуылӥзы, туэ пӧсьтолэзе ини 5000 пала. Оглом ар йылпумъяськытозь та лыдпус укмысозь но вуоз, верало ёрос кивалтӥсьёс. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз, пумиськом ӝытазе, ӟеч луэ.